Oke, selamat sore. Hari ini kita bakal menuju ke Payakumbuh, ke arah Gunung Sago bersama Mak Endi Semut. Asik. Ikuti terus perjalanan kami ke Gunung Sago. Masih semangat, Mak Endi? Kita lanjut makan malam dulu, guys. Oke, kita lanjut cari-cari logistik dulu. Kita cari sosis. Kita ambil yang Itu nugget, ah? Ya. Kayak sosis lah. Iya, guys, ya. Ya, guys. Jadi hari ini kita sudah selesai melakukan belanja untuk logistik keperluan besok. Mungkin kita lanjut pulang ke rumah ya, untuk beristirahat biar fit untuk naik besok lagi. Oke. Oke, selamat pagi guys. Kita hari ini sedang dalam perjalanan menuju posko dari Gunung Sago ya. Ikuti terus perjalanan kita bersama Maindi Semut. Oke. Kami sempat salah jalur pendakian ke jalur lama Gunung Sago. Untungnya, ada seorang bapak-bapak yang menyarankan kami untuk bertemu kepala jorong terlebih dahulu. Tak mau mengambil resiko, kami menemui Bapak Jorong. Beliau menyarankan kami untuk naik melalui jalur Kayu Kolek, yang mana itu adalah tujuan kami semula. Terima kasih kepada kepala jorong dan bapak yang mengingatkan kami. Oke guys, kita simak sini dulu di registrasi di Kayu Kolek ya, Pak? Kayu Kolek. Kayu Kolek. Oke, makasih, Pak. Oke guys, ya, kita barusan habis registrasi di posko Gunung Sago Kayu Kolek. Kita lanjut jalan. Ini adalah rute dari pendakian Gunung Sago via Sikabu-kabu atau Kayu Kolek ya. Iko wak tibo kini di ma ko, Pak? Kini ko dari ateh. Dari, oh, dari ateh. Kayu Kolek. Panorama. Itu jalan istilah para urang, sampai siko batas siko. Ya. Awak ko lah katinggian 800 ini. 800. Lah lebih kurang 800 lah tibo di siko, kawan. Harus. Sumber aianyo ado di siko, sumber aia di ketinggian 1800. Ya. Berarti dari siko ko awak harus mencari aia siko di batas tu kan. Ya. 1800 sudah tu di ateh, di camp. Ya. Ado situ ke bawah ateh. Nah, lokasi camp siko di 2200. Aianyo di ateh tu saketek, lebih kurang 100 meter lah. Nah, tu puncak, ko puncak top. Puncak top kan ndak bisa tenda siko. Ya, ya, ya. Ini puncak di. Berarti summit lah, Pak? Caliak-caliak dulu, Om. Kedua ya? Ya. Ya, oke, rencana di ateh, Pak. Tanya step, Pak, tu YouTube. Eh, lah, Pak. Ko dari ma ko, Pak? Dari Payakumbuh. Dari Payakumbuh, ya. Batigo ya, Pak? Ya. Apo namo klubnyo, Pak? Local Boy. Ya. Apa? Local Boy. Local Boy. Tigo ya, Pak. Tigo. Kecil lagi. Oh, dak taruih ka dalam tu dah, Pak? Ndak. Beko ya. Dari ateh beko. Ini coba di apa, tempat startnya di Ketan Kayu Gadang gitu. Oh. Oh, downhill lah ya, Pak. Santai dulu ya. Ayo. Dan. Eh, Gema. Eh, ya, Pak. Ya, Pak. Oke guys, jadi kita habis ngelewatin pintu rimba, gerbang ke Gunung Sago. Jadi nanti pas zuhur kita break dulu buat sholat dan ngopi. Mungkin juga makan siang ya. Sekarang jam 12 tepat. Jadi kita istirahat sebentar. Jadi tadi udah ada empat orang duluan. Kita lihat di posko ya. Udah ada empat orang naik. Mudah-mudahan nanti kita ketemu. Biar bisa agak lebih rame gitu kan. Banyak. Ya. Yuk, ngopi. Ngopi, yuk. Apo? Itu pin deh. Pin mic lah. Pin mic lah. Proses cepat aja lah. Yo, Bang, ngopi, Bang, cepat, Bang. Duduak lu, Pak. Duduak lu, Pak. Duduak lu. Bara urang, Pak, deh, Pak? Solo, Pak. Hah, Solo? Dari ma, Pak? Dari Sangka, Pak. Oh, Sangka. Duduak lu, Pak. Ya, duduak ngopi lu, Pak. Samo-samo kateh, Pak. Samo kateh. Wah, ayo lah, ya. Ha. Cek kami, kami nan kareh baduo dek Apak, kiro kareh lah, Pak, lai. Kurang. Pak dari ma, Pak? Awak dari Dharmasraya, Pak. Wawancara dikit ya, Bang. Siapa namanya, Bang? Iwit, Bang. Iwit. Bang Iwit asal? Ada asal dari Dumai kita, Bang. Asal Dumai. Nah, kita yang di Pekanbaru kan. Iya. Mumpung kawan-kawan dari Dumai pun pengen nanjak, ya sekalian lah. Tadi di posko kan ada plat nomor BM, oh. Ah, iya, Bang. Pekanbaru ni kan. Iya. Kalau awak plat BM lo tu, Bang. BM juga ya? BMV mah, Rengat. Rengat, ya? Ah, Rengat. Inhu. Abang dari mana tadi, Bang? Batusangkar, Bang. Batusangkar, ya? Dekat sini lah, ya. Ya, bawah ni lah kan. Masih satu wilayah lah orang ni. Iya. Berarti kita aja nih, Bang, ya, luar daerah, ya. Abang Dharmasraya, ya. Lumayan juga jauh tuh, Bang, Dharmasraya tuh. Jauh, Bang. Jauh. Jauh, jauh. Kesan dan pesannya dari ateh, Pak? Seru lah, Pak. Seru, Pak. Lihat aja nanti di DDR Trip, Bang, di YouTube. Oh, ada, Bang, ya? Ada, Bang. Kalau ini bentuknya udah senior kan, Bang? Bentuknya kita. Ada di Dharmasraya ke, Bang? Iya. Padahal udah perdana, Pak. Tapi gaya-gaya pendaki gitu. Ya, Pak, ayo. Iya. Santai aja. Nah, yang penting menang gaya. Deh. Lah, penat tak menghalangiku. Asik. Pak Taufik. Pak. Biasa. Oke, sekarang pukul 2 lewat 13. Tadi berangkat dari posko sekitar jam 11.30. Tadi setelah gerbang, sempat break juga, ketemu teman-teman dari puncak dan ketemu teman dari bawah yang lagi solo. Nama abang Bang Taufik deh, Bang? Taufik. Taufik, Bang Taufik solo dari Batusangkar. Terus ketemu juga teman dari Dharmasraya dan Pekanbaru juga. Dan ternyata kita sempat bertemu sebelumnya di suatu camp gitu. Sempat reuni juga sedikit. Dan tentunya the one and only Mak Endi Semut. Asik. Emang stamina Mak Endi ini luar biasa, guys. Ada sarang semut juga di sini. Mirip sarang tatbat. Makan siang, Mande. Makan siang. Makan siang, guys. Jam 3-nya makan siang. Taufik. Oke, selamat sore, teman-teman. Hari ini menunjukkan pukul 3 lewat 17. Kita berada di Gelanggang Hantu, ketinggian 1550 mdpl ya. Gelanggang Hantu, ketinggian 1550 mdpl. Oke. Di sini jalurnya bercabang, guys. Dari kalau Kayu Kolek, Kayu Kolek di sebelah sini tadi. jalur kami ya. Mandi. Bapo so kesan, Mandi? Hah? Bapo so kesan? Belum dapek kesan soalnya dah. Belum dapek soalnya dah. Bapo so nyo lai rancak so jalan, eh? Kalau jalan, top lah. Konek lai dak so dah? Kalau konek, tu tantangan. Asik. Pak Taufik. Iyo, Pak. Baa raso, Pak? Alhamdulillah, panek, Pak. Tapi aman, Pak. Pak Taufik lah biaso solo, Pak? Alun lah, Pak. Ko partamo, Pak, solo. Oh, partamo. Kecek awak tadi yang lah, lah, lah. Talang tu, Ka Kerinci, Pak, solo, Pak. Ah, ka Kerinci solo, Pak? Solo pulang. Pai batigo, solo pulang. Oh. Baa kok bisa macam tu, Pak? Oh ya, panjang caritonyo, Pak. Panjang carito. Abih ko sambuang dulu lah, Pak. Kalau pengen tahu kelanjutan cerita Pak Taufik, terus ikuti perjalanan kami.